Toudabor, mo sagrin ki le PMSD inn kit le gouvernman, sirtou lor enn size lor lekel nou ti ena bann diskision, la, pou le proze de lwa de Prosecution Commission. E bon, mo pa le al rant dan bann detay, me diverzans finn ena lor la, me diverzans finn vinn sirtou apre. Alor, mo trouv sa tris ki, donk, le PMSD kit le gouvernman. Me pourtan, samdi, ou finn dir ki finn ena enn konsensis lor lakestion de retroaktivite. Ki finn sanze depi? Be sa mem, mo pa le al rant dan bann detay. Ofet, ti ena konsensis, parski kamarad Xavier Duval, limem ti prezidan enn reynion kot nou gagn lokazion diskite, get tou bann pwin de vi. E dayer, nou ena Konsey de Minis osi, kot nou, a la swit de enn konsensis mem, ki lerla le proze de lwa inn sirkile an premie lektir o Parlman. Be, apre, bon, lerla, linn trouve ki, malgre sa, ankor ena bann diverzans. Eski ou pa panse ki le MSM pou depann inpe plis lor le OML? Parski si le OML osi, li kit le gouvernman, li ale, lopozision vinn pli for ki le MSM. Non, li pa enn kestion depann, li enn kestion lekip. Nou travay, mwa touzour, mo travay an ekip. Ki li avek le PMSD osi, dayer. Nou travay an ekip. Donk, nou kontigne fonksione kouma enn lekip. Pou mwa, kan nou dan enn gouvernman, kan nou gagn lakonfians de lapopilasion, nou pa pou get ki parti, ki lot parti. Se travay ki bizin fer, nou tou ansam, nou bizin ale dan enn lespri de solidarite, dinite, nou ale, nou al fer sa travay la. Eski le gouvernman pou al de lavan avek le Prosecution Commission, vi ki le gouvernman li pena mazorite de trwa kar aktielman? Be, nou bizin gete, an fonksion de lasitiasion. Parski konkretman, 11 depite ki sorti, le MSM, le ML, li trouv li an kelke sort inferyer nimerikman par rapor a trwa kar ki bizin pou amann lakonstitision. Ki ou panse lor la? Sertennman, wi, ou ena rezon. Nou ena 11 depite ki pa la dan gouvernman, donk li pa fer le sif. Me evidaman, nou pou azir an konsekans. Eski ou mem, antan ki lider di MSM, ti pe atann sa depar la, ti previ? Non, mo pa ti pe atann, parski sirtou ki, kouma nou dir, ena enn konsensis, nou pas par tou sa letap la, e ziska ariv sirkilasion de enn proze de lwa. Donk, mo pa ti atann. Eski pou ena lanominasion de bann minis biento? Sa, se le Premie Minis ki pou deside, mo pa kapav dir. Eski ou'nn koz avek Xavier Duval avan li pran so desizion zordi? Wi, li ti vinn zwenn mwa biro avan li ale. Kouma sa inn pase? Eski li ti konvink ou, kouma dir, san fer pa de sanzman, tousala? Non, anfin, seki nou'nn koze, nou'nn koze, li pou res ant nou, me non, ti amikal, nou'nn koz ar li, nou finn ena enn esanz de pwin de vi amikal. E bann relasion, kouma li pou ete aster la e dan le fitir? Non, me relasion, gete, mwa, mo ena bann relasion avek bann dimoun ki nou travay ansam, e mo bizin dir, nou, mwa, an tou ka, nou travay tre bien, nou. Donk, be, ki relasion pou ena? Le sel fe, se ki, biensir, lefe ki zot inn demisione, zot al dan lopozision. Be, aster nou enn parti, zot dan gouvernman, zot dan lopozision. Ki ou reponn ou a fas ki bann lezis, bann dimoun finn koze, bann politisien pe dir ki nou pe amann lakonstitision inpe ninport kouma? Non, li pa vre, li pa ninport kouma. Dayer, depi bien lontan, finn ena enn refleksion ki'nn aporte lor diskresion total ki le DPP ena e ki li pa accountable a personn. Donk, se le bi de sa lalwa la. E mo bizin dir, sa lalwa la, se pa lexekitif ki vinn donn direktiv a DPP. Se enn komision ki nome par Judicial and Legal Service Commission. Fode pa bliye ki se sa mem komision ki nom bann ziz e ki nom DPP osi. Donk, enn komision totalman indepandan de lexekitif e ki samem ki pou al nom zisteman bann ansien ziz pou form parti de sa komision la. Eski le proze de lwa Lexekitif pena okenn mainmiz. Kouma sertin pe rod fer krwar. Se pou sa ki li pa kapav ena enn vize politik. Parski se bann ex-ziz ki pou sieze lor sa komision, ki pou nome par enn Judicial and Legal Service Commission, pa pou ena okenn nanye a fer avek lexekitif. Le projet de loi sera retiré de l'agenda au Parlement ? Sa, mo pa kone. Sa, le Premie Minis ki pou deside an fonksion, kouma mo dir, de enn nouvel sitiasion ki'nn arive. Apre 2 an, Lalians Lepep o pouvwar, li pa enn kado ditou, la demision. Sertennman pa. Pa fer mwa plezir ditou ki nou ena bann kamarad de enn parti ki kite ale. E zisteman, avek sa demision la, kouma bann manm di gouvernman pe abord lavenir mintnan? Be, get sa, pou mwa, le travay bizin kontigne. E nou ena enn manda, dimoun inn fer nou konfians, nou vizion ki nou ena, li pa sanze. Le travay ki nou ena, li enorm, mo bizin dir. E donk, le 3 an ki devan nou, nou pou konsantre nou. Dayer, mo'nn dir sa avan, e mo pozision pa'nn sanze, li res parey. Se ki nou bizin konsantre nou dan le travay pou ki nou fer seki nou promet a bann Morisien e nou fer Moris avanse, progrese, devlope. Me eski le gouvernman li konfortab la pou dirize aktielman? Be, nou konfortab pou dirize. Mo ti a swete ki le PMSD ti ankor avek nou. Eski se inikman sa zafer de retroaktivite la ki fer le PMSD ale, ouswa ena bann lezot diverzans ki ena ant le MSM e le PMSD, bon, ki zot ave di mal plas lakord ale? Sa mo pa kone. Dapre mwa, mo panse se sa. Se sa diverzans la.